Kadang gitu kalau sahabat super memang kondisi laptop apa kondisi remote itu bisa diganti untuk lebih cepat pakai SSD. Lagi dilihat dulu. Ini lagi mau upgrade dari harddisk ke SSD karena remote. Nah ini speknya i3 nya RAM-nya 4GB, i3 nya 2367 atau 1,4 GHz. Nah dia mau upgrade. Nah mungkin harddisknya mungkin agak sedikit lemot ya, agak subur, tapi dia mau install, mau di upgrade ke SSD berapa GB Pak? SSD-nya 240. Nah mudah-mudahan bisa lebih cepat. Nanti kita coba ya, bapaknya lagi mau buka itunya ya sahabat super ya. Speknya sendiri ini. Jadi katanya sedikit agak lemot. Dalam bawaan kan. Oke. Kadang gitu kalau sahabat super memang kondisi laptop apa kondisi remote itu bisa diganti untuk lebih cepat pakai SSD. Atau mungkin RAM-nya kecil, SSD-nya bisa ditambah kalau lebih bagus, RAM-nya ditambah juga. Ke bagi 3 partisi ya. Nah ini kan ini tuh nggak bisa dibuka yang dia ke format gitulah. Nah maksudku pengen jadi satu aja di kan harddisk internalnya ini nih. Tapi datanya tetap backup dulu nih. Ini aja, cabut aja, buka aja, matiin dulu, buka aja harddisknya, ambil, nggak apa-apa. Oh gitu. Kalau misalkan partisi yang harddisk internal itu nanti nggak apa-apa, nanti jadi harddisk eksternal, SSD-nya dimasukin, instalin Windows, udah jadi lagi. Nanti datanya aman di sini. Iya, juga benar nggak? Datanya aman nih. Nah ini kan ada 3 partisi ya, C, D, E. Nah di E ini nggak bisa, dia nah. Nanti kalau udah pada saat dia ambil aja, itu diinstal pada saat ini nggak bisa ini. Ya harus dijadiin harddisk eksternal dulu nanti dia, gitu. Baru nanti bisa di matiin aja ya. Nih, buat ya. Nih, baca ya. Bisa dibikin 256 ya ini. RAM-nya kan berat. Bikin 256 juga ya.
Dia HDD ya, udah masuk di slot harddisk yang sebelumnya. Oh, berarti nanti yang habis yang Ini udah HDD. bawaan pindah ke ROM, pindah ke Iya, pindah ke KD. ya, kayak gitu benar.